tus me ntawm pob kws tas no yuav thauj no, muab ntib tau hnab tag tseem yuav thauj xwb. Ntais tas lawm, muaj rau xya caum hnab xwb. Tshuav cov pob qaub kev no thiab tsis tau ntais kiag. Tsheb twb yuav tsis tas li. Nyob pem qab tsuas xwb, toj roob siab siab, huab tsoom twg pw hav zom zaws. Qhov tuaj txog twb tsis tau tau thauj tiag, nyuag pliag thiab thiaj thauj tau. Nyob puag saum roob pob zeb thaij mus hauv xwb.